na hinaulongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus nadong di bagas joro ni Tuhata di Tikion suang songonima dohot nadong di kanan nabi marhite live streaming. Selamat hari Minggu madihita. Selamat hari Minggu. Ala nang pukota ma parminggota tapasonang ma di nganat tabi taparadi maroha dohot pikirata martang yang nahohom mahita. Amen. Tapuk ka mamasuk marede hita sian buku ede nomor 4 ayat sada sahatu ayat tolu di ayat tolu rimma hita jongjong. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tungo palangit dohot tanoon. Amen. Mangasahon debata say hamunangad do ulahonota, ngot maho alipar hinalawan, tarsunggul maaw di buwas yang ari, pujiok kumaho di natonga-tonga ni akabangso, ali Tuhan edehonok kumaho di tonga-tonga ni akamarga. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha, sailehon jalapahot madihami roha si songoni, ramoti maakan napasom maradopon pangwaksi ni sibolis, asa malua na sida sian pangujunan dohot sian biar ni roha, hodo totong haposan dohot panobatuan nami, saya tugu mahami di dalan sidalan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Martangihon ma pating ni debata, imanan yenet sian sada kronika bidu saplusia ayat saplusada, songonon ma tar surat disi. Aigok dihodo ali jahuba hati bulon dohot hagugun, dohot hamulyaon, dohot hatongamon, dohot puji-pujian. Gok diho tahe nang saluhut na di Banua Gijang, dohot na di Tanoon. Gok dihodo ali jahuba harajaon, jala di patibulho dirim di atas ni saluhut na marjungjungan. Ido sahatna atong rak martangiang mahita lau mangidugugu sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tatopoti madusata nagudangi tuadopan itu hata, tapauduk marohata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesani dusa di hami halak nadangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami, akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehon ma tu hami todim na badiai, aso nang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asahot rohanami marha porseaon, laho manggotapon nasadusa dohot roha portibion. Asahu pasat hami diri nami tuho, gabi pelean na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima bagabagan idebata taringo tu hasesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jahuba, nunga pola hupasisi aka pangalaw sim songon obun, jala songon obun manorop akadusam. Say mulak maho.